Yog koj yuav kuv ces koj tau hom nyav li no ntag hos. Niam, hmo no peb yuav noj mov nplaum los mov txua? Os, noj mov txua xwb mas me nyab. Es niam, hmo no noj mov xiav los mov dawb? Mov txua ces hais tsis muaj mov dawb xwb mas me nyab. Niam, es hmo no peb yuav noj ib tug zaub los ob tug na? Saib seb txaus noj li cas ces ua li xwb os, noj ib pob ob pob los tau. Niam, es txiv neb niam noj zaub kib los zaub hau? Kib kib rau kua me nyab. Es rau roj los rau ntsev os? Ua zaub ces hais tsis rau roj rau ntsev los mas nyab, cas koj hais lus nyuaj luaj na. Niam, muab rau kuv mam ntxuav. Ua los koj mam ntxuav los nyab. Koj laus laus lawm koj mus so. Ua li mas. Ces koj mam ntxuav me nyab. Tsis ua cas. Tuaj los phauj. Tuaj, yog koj tus nyab los? Yog kawg los mas. Me nyab, koj ua dab tsi os? Ob niam, kuv tuav koj txob noj xwb os. Yog los mas phauj, kuv tus me nyab no nws quaj quaj kiag li os, nws ua tais twb tais diav hauj lwm tej los tsis nrov li os. Yog li ko ces zoo siab kawg li os. Hais tsis los mas, tau kiag nws los ua peb tus txhab nqaj qaum xwb os. Niam, rau tau mov lawm, txiv neb mus noj mov. Ua los me nyab, ua li os. Tom qab kiag ces. Tseem rau nej mus ua saum xwb ntag. Yus ntsia tau no, yog tsis tshua xis neej, kuv thiaj sawv zog nws mus ua liaj ua teb mus li tas. Tsis tas niam, es mus nkees tas npub li niam dab laug. Tsis los mas, es yog khwv khwv kawg li os, ua tsis los yus, ua tsis los yus xwb. Es muaj nyab los tej nyab no ces nim pom tsis li os, tom yus li tom yus xwb os. Ces kuj tsis siab li os. Laus laus es kuv tu siab tshaj plaws li os. Hais tsis mas, kuv muaj nyab ces xyov cas kuj xaiv nyab li os. Nyab, nej tsis yog ntxiv me nyuam nrog me nyuam lawm os, hauj lwm npau taws ho, tsis yog tias yuav pw lawm. Nyab qub niam pog qub. Nyab, cas nej tuav rawv me nyuam xwb os? Npau taws, thaum ub peb ev me nyuam kiag ua kiag hauj lwm xwb os, qhov ua tsis txaus tog li hos. Me nyuam nws quaj nws tsis ua cas li hos mas, ev kiag xwb mas, tsis tau noj kawg. Ua lus, tej nyab no yuav los ua yus noj, yuav los ua hauj lwm hauv vaj tsev nyob. Yog cas yus tau luaj na, me nyuam quaj quaj ne. Txhob, ces koj tsis pab ib hom me nyuam li thiab na. Ab tsi kuv, ab tsi kuv xwb, nej tsis muab kuv ua zaub mov nej tuag. Noj mov los mas nyab. Ua kiag me nyuam noj xwb mas, peb twb los thaum peb ev tus me nyuam ho ua tsis tau tog li ho. Ua kiag me nyuam noj yus xwb tsis muaj tus khoom li os. Tes noj niam. Ua tsis pub kiag me nyuam noj yus xwb. Ib sab tes noj ib sab tes ua, yus lub xwb tso ua tsis tau. Tsis mus niam. Hais tsis tau mus mog. Cas sawv lig luaj na. Yog ntshe tau no teb mus li tas, ces mus nkees tas npuv li. Niam dab laug, hais tsis los mas, es yog khwv khwv kawg li os, ua tsis los yus, ua tsis los yus xoj. Es yog muaj nyab los tej nyab no ces tom yus li tom yus xoj. Yog, ces nej ces ntshe nej twb txawj xwb nyab, nej tau nyab ntshe nej khwv kav siab. Ces tuaj tsis siab li os. Laus laus ces tsis muaj tus yus li, yus tu siab tshaj plaws li os. Koj yog mas, yog nej tej nyab es nws yuav zoo nws tsis zoo peb tej nyab os. Yog tsis xav hais. Ces thaum kib qe no xwb, tsis muaj qhov kua txob no li na. Thiab cov hais hab kua txob xwb. Kua txob mas tuav tsis xav noj li. Tshaib plab dhau li. Noj mov, los tawg mov. Thaum niam los tawg mov. Noj mov dab tsi tos yus tos kuv tos kuv xwb na. Noj mov sav. Pob kws sav. Qab tshaj li. Cas tsuj kub nyiab tag mus no li. Pob kws ces yeej tsw li koj niam. Nqaij sav. Nqaij kuv tseg rau me nyuam noj xwb niam. Peb cov laus muaj hniav thiab tseem noj tau ces haus kua thiab noj zaub xwb. Khwv me nyuam tsis tau noj li. Xav no. Nyab thiab niam pog tsis muaj hnub sib haum, nyob tsis tau ib lub ntuj ua ke, EP 1 xaus li no lawm xwb. Cov pog nej twb ua nyab los lawm los nej yuav tsum txawj ua pog thiab. Cov nyab nej yuav mus ua nyab tseg pem tus ees thiab, txhob tsam nqhuas thiab, txhob hais lus mos lus mog lus tuaj pom thiab. Li no xwb, nej cov saib no txiav txim siab ntwg thwj ntwg yog nej thiab no thov pab caum thiab tib tam ua tsaug ntau ntau.